hamsetna chung hijongle, hitabanga u le nao tampi mi ngop khom uva, i Pakai mina kin le dong ho achelhah thei in kakipah, amasan Pathen min loupi kahin thangvah in ahi. Abanin, ajang ding pa chu kagolpa hin, aman angaina he u anti le, alha lang chun kitah khat nan tin gol khat kahi lhon. Thuthim chomkhat a sei ding chun, kagolpa chun jong pachompi asei tan. Keiho hi, tua hi, ajo seipa le, kei leile hi kapu min pu mo kahi tan. Hia chu isei dildil u ahita, ama a kona chu kahin kithum to ahin. Kei jong hi tun Moreh lang Kawlgam lang va kacheng tan. Hijongle Pathen lungset in khamkham in, igol noiya vang kache behseh pon, igol kapha nai. Chukit le va amchang se jong Pathen lungset panpi na jal in khamkham na inauve ti kakipah. Hichang chu kahin sei loi tan tin, kingailutna hi thupi pen ahin, gamla jong, naiya jong, khosunga jong, abonchan Pathen min in kingailu te ti hi last a kahin sei, kakipah e. Abanin houlimna dingin Thanglenmang. Kakipah lheh jengin, kei hile Sapormeina a um kahin, Pa Doujapau chapa ani channa kahin. Ka u chu hile chomkhat jong Saivam a hung chengin nahet diu ahin. Kipa umtah in tuni hitabang, inu ipa ahilouleh, sopi ho cheng ngailutna songphu kin, na kahung lhah thei jeh in, kasopi ka u kanao tunia hung kikhom jouse ngailutna chibai kahin bol e. Mi upa ka u Manglet pon khat kaga silpeh nom jeh a chu kahung dingdoh ahin tin, keima hile Sapormeina a um kahin, kamin chu Thanglenmang ahi. Ka u chu hung dingdoh in tin pon khat ga silpeh ing kate. Tuin, Pa Mangpau ama phat kahin pe kit e. Anjo chu maicham lhandoh na hin, tua hi kasei nom neo khat aumin. Kipa umin, ibonchauvin kumthah salam kahin peuvin. Chule, kanu hin, kapa hin, ka unu hin, kanaopa hin. Amaho hin eidalhahna chung uva hin, adanga chun ana kiche thei in. Ahile, seitheng a sei ding chun, nam natong organization, nam sepai kihi jeh chun, kanu le kapa hi, ahin, kana che thei pon. Ipi ham tile, kangailut mona chu ahipon. Ana kache nom ten hin, ahinla kache thei pon. Hinla, u le nao in jong, eilhamon sunga eilhamon in, ahile, ipi hijongle, song hi tunpi tai ding, ti hi, ka u lungtup jong ana hi in, kei lunggel khat jong, lungtup khat jong ana hi in. Hijeh chun hiche song hi kitun lou le, pasal hina, inu ipan, chapa inei lou hi, avel u umpoi. Chule song tun ni len, min phah dinga kilom, kanu dinga anungsang, keiho dinga kapu teu. Chule ka u loinu a dinga, kapu teu hin, kanupa teu. Chule insung mi, chule tu le cha, ho toh kimaitona khat, jet a vei a, kimaitona khat nei a, kikhop khom ding. Hiche hi kana pohnat pen ahi. Program hung kisem ding kon hin lungngaito kanei in. Ahile lolhing ding ham, lolhing lou ding ham ti hi mihem hina in burden pohgih nasatah in kanei in. Hia chun ipi hijongle program hi hilanga kho le veng jong kinei, houbung jong kinei in, thenso thei in, hinlah hijongle, adang ho chu katahsan poi kati nahipon. Central Church Pastor pa Reverend Lettinlal hi katahsan na chu peh khat kanei. Program nia go le mei, go le dai kai lou ding, chule mithi mimang ahilou le kho le venga thi le man umna lou ding chan geiya hi program hi neilhan dohpi ding ahi, tin aman jong kipah tah in houbunga kaikhom ma lhandohna anei in. Hichun aman taona eineipeh u lha program chu tunin lolhinna aumin. Tichu ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule hung jouse ho jouse jong chu kipa thu neocha khat chu kahin seiyin. Hia chun kalainat behseh in kache theilou pa hi. Ajeh chu mi hilanga mihem a dinga inu khat kiti chu nu ngaidan kiti hi anat dan hi. Ikipana um jongle nu koma sei masat ding. Ilhasetna um jongle nu koma sei masat ding. Chule ideichat khat um jongle nu koma thum masat ding. Igil le kel idangchah jongle nu koma sei masat ding. Ahinla, chua hin athi hin kache thei tapon. Achun na kasah lheh. Aban le chung chun achun kapa ang thi kit in ahile. Chua chun mihing khat a dinga, inu ipa thina kiup theilou, kilha theilou, u le nao ti chu, kalainat behseh in, hichun, hichu dan khat in, dan noiya kemai a chu dan in eiphal lou le chun kiche theilou in, eiphal jongle ei dinga chu aboi ding ahile kiche kit lou. Chun la khat kahin sem in, kala sem lah chun, a verse alina pa khu agom uva dinga kahin gop kit ahin. Abang khat in ahethem lou um leu chun, eita mi anu le apa dinga bola achaina khu, miho jouse dinga amohna ho chang ding ti khat hung jao ham, tia hi nalungdon mai thei u ahin. Hia chun asa ding jong hi, midang jong kahol tapon. Tua, tunia compere a eipanpi teniu, Gollhang Hominlal, Haokip Sita ahin, chule nungah Kimneiva Elias Vahsi, amani hi kasahsah ahin. Tichun tu phat hin amanin che la dinmun, la chun hin kisah peipei hon le tin kahin kou e. He nu, he pa, ka ngailhun lou nahi pon. Ka hung nom in, ka hung thei pon. He nu, nei ngaina in. He pa, nei ngaina in. Ka den a nai. Ka ngailhun lou nahi poi, na lungdam thang chunga upna nei a, houlim ding ka nom in, hinlah dan in ei phal lou. Ka hung thei poi, ngaidam lhon in. Kona bang khu, ai i sang khang, tha khang lou, i sepin tha, tha tin, gal do tha lou. Khu khal bau pa, lai poi, zu poi ba ham, nei lai le. Nang ni ngaina, an na di e. Nam si pei dan, in ei phal Sun le sa, lung-oi nante, taona silo, silo, sun le sa, sung ka kiko, Hung lam din vang tulai a lungmit in ka mu ji lhon in hin la ta me la su thei lou. Tol hen so mai ei chup chup e. Am sepai dan in ei phal le ka sun le sa lung-oi nante. Taona silo, silo, sun le sa. Chung Pathen ko ma e kimu diu ka kinem e. Kum mu sona na mel uva mu dingin hiche jang lungsung hi na sun na pa. Taona mel in sit lei chung vang lam so na hin. Hung tao inge, o chun le so. Lam sepai dan in ei phal le ka chun le so. Lung-oi nante. Taona silo, silo, sun le sa. Chung Pathen ko ma e kimu diu ka kinem e. Chan chu hintin potna jal a lang kisem ahin, ipi hijongle bolkhel um jongle kingaidam utin, keiho phat chu chan chu tante, kakipah e. Kipa umin, insung miten phat phatah in ahin kilo thei tauvin, achung u cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tua pute phat hung hintin, pute phatna phat hinlo ding ho, khatna Pu Dothang, anina Pu Jamkhojang, athumna Pu Jamlet, alina Pi Themhoi ahin. Amaho li cheng hi khat khatna ahung kitol diuvin hetsahna kahin nei e. Tuni hi pute phat Pathen lungset a tute ho nin kouva, kei jong amun amol tah a kanu toh, kaji toh, kanaote toh, pute phat a nin kou jiuvin, jan hin kakihouvin, emergency tah in thu kajauvin. Hijeh chun hijongle damsel a ibonchauva, tute hen lang, pute hen lang, khosung hen lang, vengsung hen lang, salhanga haosa upa jongle tunin kei dingin kani le kagang ahin, Chule katute ni ahin, amaho changli molsom doh dinga, apu pau tu phat a amun tah kahin lo thei jeh in, amasa in Pathen kathangvah in ahi. Ahin, kakigel le tunin, kajahdoh chun kani le kagang lim kamun, kouna chun, Lamka langa chun kave dai le kalhi asun, kakingaito in ahi. Kei pute a dinga kikouna chu point chu kagel in ahi. Kagel in, tuna hi kagangpetna ten jong thu asei dingin kangaisah in. Chule kani, ahile kani thinhoi hoipi nungsang chu kei kahin. Hijeh chun kani le kagang, nanu le napa, katute ni aum tapoi. Hijongle tunin hichea hin amaho het jing na dingin, thei jing na dingin song loupi tah in itung tauvin ahi. Hiche vet ho hi kave dai le hen, vannoi leiset man tokah dinga um ahitan ahi. Hiche kitheingilna lou dinga hiche bolpau chu, naputeu vang chu nachung uva kakipah in ahi. Naputeu kakipah mumu in ahi. Hichun, mi tamtah hi pute kipana jong boldoh jou lou. Nanu le napa, na u nanao tabanga naboldoh ho hi kave dai le hen, tuni chun kakipah behseh jingin, kakipah val jeh in kalhi along jingin ahi. Kangaito le chun, Pathen phattheibohna chu ho nabol jou chu kave dai le chun, Pathen in napeh ahi. Ipi ahi jongle Pathen in napeh ahi. Hi Pathen napeh pau chu, nanu le napan nakhohkhah ga, Pathen in phatthei naboh ahi. Hichun kakipah in ahi. Hichun kaninu uvin, ahilou ahile nanu uvin, napa uvin, ana bolna ho aga chu, tuna hi, hiche sansong kiphutdoh ahi. Hichun nanu le napan nageldoh jeh uva hiche nabol kit ahitai. Hichu Pathen in phatthei naboh diu ahi. Hiche lai muna kona hung kondoh chu Pathen thilpeh ahi. Hita kilhon a chu kanu le kapan aboldoh ahitai. Loupi tah a hiche naboldoh chu Pathen phatthei naboh diu ahi. Hichun chan, ahilou ahile anu ngailut, apa ngailut chu tunin, napute, napu jam le napite hon, napute hon, kamit tah a hi thoma dan a kamu ahi. Hichea hin, kani le kagang in cha neisun, adam lai changse chu ji nei ta jongle naum uva le, hung dingdoh le chu phan ti chu ahi. Lungset tah in vang kathumpi diu ahi. Theimsel a, avangse behseh uvin vang kathumpi diu ahi. Apun vang athumpi ding ahi, apin vang athumpi ding ahi. Hiche langa chu hung kai bouve. Mua hung kai e. Kalung jong hang mei thei, pang kong kipa mei thei. Napu jam le, amou te ho, chate ho, lungset tah a hung soh kei uvin. Oh. Keiu che lha mumu hoi jong nahoi thei uvin. Pathen phatthei naboh uvin te, numei jong hoi, pasal jong hoi. Hiche ho pi ti kipana kisei dan. Naloinu te hung na chu na. Manglet na. Mangpao. Naloinu ba tu sa. Chapang ho hi le. Israel gam a min numei chapang si, chapang ho chun khongai ta din tin. Khat ahin lang si chun hung ding jing uvin na. Agom a ding kisei tan ti. Ha? Avat le, nahung soh kei le. Navat lou hel diu, navat vat le vat pei ding nei ve. Ya, navat lou hel diu, tuni na sansong bolna, kani le kagang le katute ni natohna hi, nakim te le katahsa chu hung kei. Ya chu, khudang le dang a kaum hung lou le. Tunin, kagel le. Hung ding hon ta do. Pute phat dia loupi pen ahi jeh in numon sa hi vo. Na luhal lou le Lamka ho jouse koma ngaidam kathum e. Oh. Hiche hi napi nahet soh kei nau na. Nahet nau chu na. Ama hi nahet vang. Koi ham che hi ma. Ha? Koi ham nahet vang. Kei hi nahet nau vang. Kamin ipi ham. T Jamlet Haokip. Kei Manipur sunga min T Jamlet Haokip a koi ne. T kati le Touthang jong thei. Telse jong thei, Tellang jong thei, Telngo jong thei na. Tonsi jong thei. Abon a ithei soh kei ne. Hijeh chun tunin ipi jongle maicham kasempi nom ve. Katute vang sopi ta. Nalunghem lou ding, nakah lou ding. Kani le kagang in chanu chapha napi, ihin pe uvin. Anei tan, mo jong hoitah nanei tauvin. Chule cha tamtah jong nakieng nei uvin, cha nanei tauvin. Hijongle tuni natha uvin. Hiche molsong chunga hin lunghemna chung chuna tunin, lunghemna thu kisei lou dingin vang kathumpi nom e. Phatthei kabohpi nom e. Nadam nathei ding u, nahat thei ding u, najo thei ding u, naputen phatthei naboh nom u. Hijeh chun hung kalsong kahi. Hatah tah hung kisa hung kahi ding. Hichun tunin ipi jongle maicham hi kasempi nom in katute. Katute kangai dan dan chu in gabeng kati hen. Apa Haokip la jong hi kalung hang doh ji chu. Hita hi, kingai lu din. Hichea hin ipi jongle Pathen janan maicham sempi uving katin, apute in kama kahin seitho ding, taona inei ding u, kanei ding u. Achaina chu eiho dinga tuna ithensopiu, ihonpiu, i Reverend Pu uvin achaina ineipi diuvin ama koma kataoso e. Hichu Pathen thaonu ahin, ama jong hou ding le phante. I pastor pu umlou ham? Um a? Jong, a form an sula pa ja kahet lou ti ni ngai lou mi le. Ahile. Ahile. Tuin ipi hijongle, Pastor pu jong hung din, nin dinpi lang Pathen loupina dingin. Keima apu Jamlet in pasal hinan kasom in keiman Pathen bung kati na Pastor pu na ti le tao ni. Tunin nanu napa, kani le kagang le katute ni, naputen kahung vil lha uve. Lhase hih uvin, numo se hih uvin. Nasopi, heni hegang ahiloule katuten hitobang tah nabol hi, nangho jong, katute ni jong kipah lang, kani le kagang jong nakipah. Pathen jong kipah. Kei jong kakipah e. Pathen kathangvah e. Hichun tunin nadalhah changseu, katute ho pasal ho hen lang, numei ho keng nei tahen lang, namoute jongle tunin apu Jamlet in kani thisan le kagang thisan chu Pathen neipeh u kei thisan ahi jin. Tunin amaho dingin keiman vang kathumpi, phatthei kaboh e, Pakai Jesu minin. Ima jouse abol atoh ho jouse uva hin, tunin a insung uva hin chamna leng hen lang, akho jong adung uva kije hen, achenna jouse uva mun pha cheng hen, aphalou jouse sutheng doh in Pathen, a insung uva damna pot hen, kilungsetna um hen, phatthei bohna chang hen, atoh jouse uva Pathen phatthei boh in. Pathen in nang napanpi ahitai. Tunin ipi jongle keima apu Jamlet in phatthei kaboh hin, taona Pathen toh nang le katute kapalai dingin Pastor pa Pathen in thaona nu ama khut a kapedoh tan ahi. Taona nei u hite. Hallelujah, eingailu ka Pau thengtah Pathen. Kanu kapa teu phatthei boh ka Pathen nang kanei khah jeh uvin, kavangpha uvin, jal in jong nang kathangvah nahi. Anu apa api apun, kamchang alha phatthei aboh. Pathen nangin jong phatthei naboh ti kamu uvin natha konin. Tunin jong hiche na anga hung ding sopite ho hi, apu pauvin, apenna pauvin, damin phauvin tia vangbohna apeh hi, nang jong napeh tah ding jeh in namin kathangvah uvin ahi. Nalekhabu thenga jong kamu uvin, nanu napa jabol un, leiset chunga naphatthei a nahinkho asotna dingin natin. Hiche bang chun Pakai, penna kon an phatthei aboh a, penna kon najabolna, penna kon nalunglheina hi, nangma lunglheina ahi ti jong kaheuvin, hiche ho jal in jong namin kathangvah nahi. Tunin hiche na anga hung ding tute ho hi, apu pan Pakai, na anga ahin koudoh tah kilhonin, nangman jong Pakai phatthei boh inlang, vangbohna pen lang Pakai, a inchen nau, akhosah nau, chuteng le ahinkho man nau, ajinei achanei nau, chuteng jongle Pakai insung asemna ho jouse uva nangin ma napui a, sum hol pai hol, lou hol, thingpu toh le tham lam chom chom a kiheina ho jong, tumasangin vangsetna le tosetna le lunggim lungkhamna le lhisona le kana le, ahilou jongle insung deilouna thil chom chom ana suhna insung hijongle, tunia apu pauvin asap phonga kamchong alha toh kilhonin, He Pa, nangin jong a insung u athah in semphat peh a, nalungsetna noiya ngailutna le khotona thah napeh dingin jong, nalhacha keiman jong hiche jouse chunga nakoma kahung tauvin ahi. Hiche jouse dingin tute hamphatna ding le vangphatna dingin apu pauvin na anga maicham ahin lui e Pakai. Hiche maicham jong hi Abraham, Isaac, Jacob maicham, leilam vangbohna napeh banga, tunia hiche maicham a kona tute hamphatna le vangphatna ahi a, chuteng jongle apute jong Pakai, tute dinga phattheibohna chang tute ahi a, kingailu le kilungset le kikhoto uva, hitia chu khanggui a jong Pakai, amaho kah a thunoh lungjin boina umlou dingin jong, nalhachan hiche jouse dingin jong nacha nakoma katauvin ahi. Loupina le choiya na nangma changin, tunia puten hiche tute chunga navangbohna ngaichatna maicham ahin luidoh toh kilhona, nalhacha keiman hiche jouse nakhut thenga hin lhanga, Huhhingpu Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. Pon ni ho hi jola kan pu honin, kanu toh. Mi ngainan, napa lenu, napa ti lala, tua dam lai, napa na. Chule Mangkholet na. Nangni bou hi pon nasilpi un kati. Nasilpi jon pon ka boi nu mo si. Alo, na boi. Oh. Ta chi ne lou le. Ke lou. Ai le. Te se pu chun na pao. Thang Thangzamang na. Ka gang Thangzamang, ka gang Thang khu tabanga ka ko din, ka gang Thangzamang le phan ti. Nangni te chan la hon dang, i chu, ti chu, ka gang tabanga ka gel ja chu, apa te la va ma, tu chana um nalai, dam nalai, chu ama chu pon ka silpi nu. He nun pon silpi u. Hiti chu, abana, napa neo, napa la la, um pen chu, silpi u le. Hoitah silpi u kap to vo. Jama mang ta lou dingin. Hilang ngaon. Hau kit pon mu bo ka cho ve. Abom jong hi ka dei hi. Enge, enge. Christa mina ka sopi ngaitah te ho jouse nei ngaidam uvin lang. Isei kha um a le Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauvin te chan chu tante kei pat ka kipah e. Kipa umin, iphat ho hi achaina lam ahitan, hijeh chun mipite ho thang tapou hitin, dap chu adap lheh in hijongle, gate pam langa tou ho jong, nilum i kou hijongle ipotdoh lou diuvin Pakai minin temna kahin nei in, tuin Pi Themhoi ama phat peu tin, ama phat chai le hin nupate langa Pu Hemkholun Touthang in phat ahin kilah dingin Pakai minin kahin temme, tuin Pi Themhoi kahin kou e. Ale, Pathen lungsetna ichang uvin, Pu Pau kachapa Jamlet hin sei ho jouse jong chu alhing soh kei tan. Hijongle amahon atuma, kei jong eidinsah nom jeh uvin kakipah an. Kahung dingdoh tan. Tuna hi, thubul thubal, nu le pau, kachate dinga, aniu le gangu thusim chu kisei le, saupi tah jong hintin, kisei tapon tin, katute chunga kipa thu, chang khat chang ni bou kasei ding ahi. Tunin, anu le pa gentheina ho jouse, jongle, thingchang noiya, na noiya, gou le tel beh leuva, hinkho naman lhon a, nise ponsil hetna ding jeng jong nanei lhon lou. Amani tunia chate hon bang loupi tah a bol ho hi kangaito le, kipah lou thei kahi hih pen kakipah. Achung uva Pathen jong kahin thangvah e. Jongle, tute, hitobang lunggel thei, natongdoh thei kanei jeh in jong kakipah an, achung uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Damsel uvin tin, tu le khonung le Pathen in phatthei boh uvin tin, phungvuh jing uvin tin, akho alung avai kikeh in tin, khosunga chapang nou nao dim in tin, Pathen lhalim noiya khosa uvin tin, lungmong sel in, hinkho mang tahen kati nom ahi, kasei nom chu chan ahi ta, kakipah e. Kipa umin. Phat na chu Pu Hemkholun Touthang ahin, ama um talou ahile phat abanchal tau hitin. Tuin Central Church Molnoi area ho phat kahin pen. Amaho phat kichai ahile Gambih ho phat tin, Gambih hi koi koi phat lah ding ham kin kahepon. Hijeh chun Gambih hon Central Church ho bana nahin kilo diuvin kahin temme. Amasan hitobang phat pha eipeuva i Pau Pathen avel velin thangvahna ipeuvin ahi. Chule kipa umtah hetjingna, Janglum song phuna kin hi, ken jong loupi kasa mama in, KBC Central Church Molnoi area houbung mite jong kathao nom mama jengin ahinla, program ni le thum akitatu tah jeh in, ahina bangin ahung kilha thei tapon, deacon board ho jong kahung kihom uvin, hihin ahina bangin kilha thei tapon, phamo akisa mama in, insung miten jong nommo inasah lou diuvin, Pakai minin kahin temin ahi. Hiche program a kahung lhahsel hilouvin, houbung minin jong, keihon jong kahin kipapi uve. Hitobanga nu le pa geldohna songphuna nei u hi houbung min jong kahin kipapi uve ti vetsahna in envelope khat kahin pe nomin, ala thei khat in hung la leu chun kipa um inte. Khut beng u te. Ichan chu tante. Gambih ho phat. Gambih ho hung kichai le haosa ho, koi tabang houlimna nei nom phat kahin pe. Phat masa penpen in, hitabang phat pha hoitah eipeu Pa Pathen chu thangvahna kahin pe ahi. Tuni in kipa um lheh jengin, sopite hovin, Gambih jong hin geldoh uvin, ngailut kouna hin nei uvin ahile, Gambih lamkai cheng kihoukhomna kinei jin, phat le nikho toh kitoh a thil tamtah um tah jeh chun, lamkai ho jousen kilha jou tho tapon. Keima Vice Chairman pu, nang le kalsong tan tiuvin, loi le golte ho toh khompi hon, chule department a ho jousen jong kipa thu nin seikop pi tauvin tin, hijeh a chu Gambih pumpi thakhel a chu keima kahung dingdoh a, tunia hitobang kin loupi tah ibolna chung uva kipa thu kahin pheng uvin ahi. Chule Gambih in jong jo kham kham in thilpeh neo khat ana kinei in, chu reception a kana pe tan ahi. Hichun hitobanga Gambih ngailutna neitah a kouna Eini ni chung uva, insung mite ho jouse hin, chule tuna hung kikhom mipite hing le kong ho jouse hin, nabonchauva chunga gambih pumpi thakhel in kipa thu kahin phong in ahi. Keima phat chu hichan tante. Haosa ho phat. Phat masa in hitabang phat pha ni pha eipeh uva Pathen kahin thangvah masa in ahi. Tuni nikho Janglum sung itunu Pu Thangkhojam chule neipi hin sung mite ho, keiho haosa hon jong ama hi hetjingna insung mite hon song atunna uva hin keihon jong kahin geldoh uvin kangaikhoh uve. Hijeh chun tuni nikhon hitabang program a hin atum beh chun Chief Institution ahilou le District Block Camp hin hiti hin program chu kimu henlang le kigong thei ahin. Ahinla hichu kimu lou jeh chun individual a hung kihung hitan, ipi jongle tuni nikho a hitabang ipau melhet jingna song kitunna hin haosa district sung kati pon mun chom chom hung ho jousen jong kangailu uvin kagelkhoh uvin, ama hetjingna in kahung pang cheh uve ti jong chu kahin phondoh nom hin tin, Pu Thangkhojam hi ama hi ken jong phat sotpi kana he in, mi kitah khat ahin, kho ngailu khat ahin, gamsung ngailu khat ahin, kho angailut jal a hi khonung khe jongle hiche lai mun a hi kho khat ana tun hin, tuni hin atundoh le ana gondoh hiche kho hi abana atu achate ho gamsung mi hon jong ikithopi uva phatecha khopi vengpi isemdoh diu hi katemna ahiuvin ahi. Chule tuni nikho in igamsung uva hin kaven ahile haosa mi kitah ho, mi lui ho hi alhom cheh cheh tan, lunglen jong umin, haosa tampi kium jongle akitah hi lhom ahin. Mi kitah lai chang chang hi phasah khat um tapon ahile, hiche thom ho kasah in, hijeh chun tunin haosa kitah tamtah hin, kitah tah vaihom jeh chun achate, atute, apu dinga bana ho dingin koima chan kijilna nei man lou ven haosa tampin eimol liam tah jeh in, mi kitah tampi amol liam tah jeh hin, hitabang kihilna umlou haosa, haosa cha hina hereditary a chi hijeh chun ikivaihom uvin ahile, kivaihomna jong customary jong, custom and culture jong asuh suh um thei tahi em. Ivet ahile hin thom ho um um hin. Hiche jeh chun tuni hin adih dih in mi kitah ho tampi um tahi hen jongle abana khangthah hung, haosa hung hi ho jousen jong gamsunga dinga katemna nom chu, eiho hi apa athi le achapa tahpen a chal ihi jeh u chun, tukal hi pa hing nalai jongle chapate ho jong hi itil uva, vaihom dan, vaipoh dan, thunei dan, pichal bol dan, khosung vaipoh dan hi ihil diu hi kanom in ahi. Hiche hi aum tapon ahile, masanga ipu pan, Meitei chena cheng, kol le vai chena cheng ti chu hiti hin um tauvin ahile, gamsung hi kithutona um thei tapon, kho le veng jong khantouna machalna um thei tapon ahi. Hiche chun tuni in adih dih in, hiche lai mun a hi aseina mun le phat jang chu hijongle, kapotna le kalungthim a kahin geldoh dungjui a chu kahin sei hin, hiche pa jong hi chepiu tin, hiute ti chu hin tunin, adih dih in insung mite ho, hitabanga mi tampin kipa thu ahin sei tan. Nu le pa, sopi le nao, molliam so geldohna jal a hitabang natong thei kiti hi koi jousen naboldoh lou hin, nalungsetna le nangailutnau hi asang mong mong e ti chu kamudoh in, hichun nu le pa le umlou insung mite hon jong lungthim a hin, lunggel a hin ahilou le alhauvin veu hen jong kipah inte ti chu ahi. Hichun tuni nikhon haosa jouse thalhenga seithei lou jongle chomcha kinglou beh kahin sei hin, hitabang hin bol insung mite ho jouse jong nachung uva kipa thu kahin sei in, kho le veng jong Pathen in phatthei boh jing tahen. Adang umlou tam, adang um talou ahile, tuin special number nungah Vahsi phat ana peu hitin. Abana dingin chanute phat akitin, lai chanute koitabang phat mang nom ana kigo uvin lang, chule abana phat ong ahin. Ajo teng phat ong hi kahon sot lou ding ahin, hijeh chun koitabang phat mang nom ama le ina kigot diuvin temna kahin nei in, tuin special number nungah Vasi phat kahin pen, aban a chanu ten phat nan kilah diuvin kahin hetsah e. Tuni Pathen in nikho loupi tah eipeuvin, Pathen hamphatna vangbohna ichanna te ho jalin, kasopite ho, Manglet ahin, Mangpao ahin, Tinnu ahin, abonchauvin nakithokhom uvin, ngailut tah nu le pa sopite ni, hitobanga lhan song tun theina phat pha, phat loupi tah eimusah uva, Pa Pathen avelin thangvahna kahin pen ahi. Chule hitobanga hinsong hin tungdoh thei sopite ho chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Chule atun go hilouva keiho chanute ho jouse jong ihin ngailut uva, ihin geldoh uva, ihin khohsah jal uvin, ngailut thilpeh neocha kahin pe nom uvin ahijeh chun kasopite hon thil toh hin choi uvin lang, naonu Tinnu in hiche thil toh hung kisan chun kipa um inte. Sopite hon thil toh hin choi uvo. Ichan chu keiho phat ahi tin. Amen. Tuni tarik 10 January, Pakai kum sem 2019. Nikho phat hamphatah, Mollemsa Thangkho le aloinu, keihon Tinhoi jong katiuvin, Hoipi jong katiuvin. Kalomnu hi a chu pon in themkhat kanei a kang din dom u ahi. Ahijongle ipi jongle chanu tel anga jong nei la uvin lang. Kei jong tel mo chanu khat toh lumbom kahi a chu. Jum le vel a kan din doh hin tin. Ei ngaithem uvin lang, kamin hi Jangthang ahi. Ahanga cheng kahin. Chule kalomnu hi katucha poi. Tinhoi kitinu hi. Kana kitolchetpi ahin, kapona mama jengin, lou lhona hi, kakilop nou ahi, ahanga ama chu lou pungtu, agih tah tah, mi nga mi gup a kipohsah ahin. Ama hi, mi pontho, numei pha, ahi a chu, alompa kahi a chu, u le naote ho chomcha kang din doh thu e. Ei ngaisei uvin lang. Ahin agilkel jong um uvin atin. Ina kineh jong um uvin atin hijongle, neh ding ho chu nache mang pon. Kapohnat dan chu kalomnu hi. Hijeh hi kagel le tuna jong hang lou ding. Phamo kasa behseh jeng katahsa jong hi adam hi. Ahivangin kang pharom hi hi tan tu hin. Hiche hi amani chunga chun, amani ahitan tin, Manglel le apaneo te ho le, anaote ho ni tobang thupi tah nabol ho hi kidang kasa mama jeng in. Kapachat uve. Indian history kho kive lai le lekha sim jousen thei uvin atin. Shah Jahan lengpan, aloinu Mumtaz kiti memorial dinga, Agra Taj Mahal kiti. Leiset chunga Seven Wonders of the World kiti. Hiche la hi, hiche Taj Mahal khu, Shah Jahan lengpan aloinu angailut. Amidang te jong te theilou hel, Mumtaz aloinu memorial a, asah khu tunin vannoi leiset a. Leiset chunga thil thupi la sagi channa la jao ahi. Hiche pa natoh ho hi ve na hile. Eiho hi chaga te neilou te, ahilou le hatlou te hi vang uvin tunin, Mangpau le apaneo le, inkote ho jouse uvin pon ana nei uva. Hitobang thil thupi tah nabol ho hi kakipapi lheh jengin, ahin in jua kahin sei, leng le lalte ho natohna hi deilou themkhat ahi. Eiho ni chu chu ibol pouve. Shah Jahan lengpa hin leiset chunga adang dang kibol doh inte, adang dang tungdoh inte ti hi ana lunggel ahi jeh hin, hiche temple jong ati uve. Aloinu memorial a, ken vang mun tah jong kamu ahin Taj Mahal hi. Asa ho mistri ho pi chu aban jong u alang ni tah tah ana tenpi uvin. Ahile, ipi jeh a ten ham itile lengte ho hatna dan chu leiset chunga hin, hitobang hin adang dang jong salou, sadoh le. Keima minthang jou ponge ti hi, ana mu jeh a ana bol ahi. Hia chu, hitobang minthanna nei a, aloinu Mumtaz, Delhi a, aleng channa Qutub Minar kiti khu dan tamtah hin ken a jong kamu hi. Achung langa khu window deu cha kadam hita khu avet a hile. Agra gam a, hiche Taj Mahal hi agavet a hile. Light umlou lai, tulai kol phamei va umlou lai a chu sanan pum sala selva le hicha chu lungle hi. Ahin abol dinga, atoh dinga pho chu abol soh. Acha ilah lou diu khat chu, kiletsahna ilah lou diu hin, hatna ilah lou diu hin. Pathen loupina le nu le pa ngailutna hiche ibol doh ho hi, kipa um lheh jengin, hia chu leng le lalte ho, ahung kheh lhah nau, aleng chan nau, athuneina ho chu, Shahjahan chunga jong chu, mi nga mi gup pi chu akhut teni atenboh uva, atenboh pia, genthei nasatah a thosa ho hi, lekha sim jousen he uvin atin, hiche chu mi jousen dei ponte kati. Ahin, tuni ni a jong, U Thangkhoyam le kaloinu, kaloinu kiti le langkhat a hin kisei kit, kalomnu, Hoipi tin hoi hi, amani geldohna dinga thilbol ho, Manglet ahin, apaneo ahin, a insung mi ho jouse, lung kitoh tah ahi ti ho hi, koima jousen jong boldoh lou ahin, leng le le ho bol chu bol chom ahi. Eiho ni kham kham vai kitoh ho hi, nangho jong, nanu napa hi, lunglhai intin, Pathen jong lunglhai intin, achule nangho jong damsot uvin atin, nangho jong hingsot uvin ati hi katahsan. Pathen jong phatthei boh uvin tin, nungnung jongle, hiche memorial song kipu ho hi, langkhat a sei dinga chu tu khat century a hi, koi on khat hin, menna langa hi, ala ahi, kiveikanna lang chu hitalou. Menna langa hi, ahivanga thupi dan khat chu. Ahi a kasei banga chu, Shahjahan lengpan chu tabanga boldoh ho chu thil chom ahitan. Eihon ngai tia dinga, leiset hinkho, ikhouljinna khang uva, ikichai tah ko. Ka ava dinga lungmonna naboldoh ho hi, pachatna lentah in kapen. Hiche chunga jong Pathen in nangho jong Pathen in naboh uvin tin. Tunin keima hi kahung vai gei jeh uvin, reception a jong kalut thei tapon. Hia chu kadel lut ahin, Mangpau, chomkhat hilanga, Manglet, chomcha kahung dingdoh in lang, imacha hi jongle, najong in jong. Reception a kapeh thei lou tah jeh chu, neocha thilpeh hin mang ing kating, hichu keima phat tante. Kipah um lheh jengin, Pathen phatthei boh tauvin te. Kakipah. Pathen lungsetna ichang uvin. Hiche ka u tenin adalhah, komun a kanaote ho. Manglet ahin, Mangpau ahin, kanaote ho dang dang ahin. Amil theilou, anu, apa, aji, asopi ho, alungthim uva ana gel jing u, apohneh jing u chu. Songtun ding atin, hichea angailut ho le akhohsah ho chengse, kouna le khamu ho jouse, Pastor pa le aloi ho ahin, le houbung dang dang a lamkai ho hin tin, khotina haosa ho hin tin, gambih lamkai ho ahin, akounau ja ngailutna neitah a, khohsahna neitah a hung kelson ho jouse, kei jong nangho jal in kakipah in, kangailut nau le kakipah nau chibai kahin bol uve. Thusei kiti hi aitah pen, i houbung sung kah jeng a jong thu jong kasei thei pon. Mi hijat lah a, kanaote ni jal a kadin doh thei jal in jong Pathen kathangvah in. Hitichun ka u Thangkho hin, isunga ana busa, kolbu ana hu jin, ana um um in, kihoulimpi ding jong neilou. Manglet le Mangpau jong chapang chacha ahi nalaiyin, ahivangin kum ijat ham, kum li kum nga tabang hi ahung um in, amani jong kihoulimpi thei ahitan. Avangsetna lou lou in, hitichun gelphah lou khen in, ahin dalha tan ahile, hiche chu kanaote ni lungthim a jong amang thei pon. Anaote ho, a u anaote ho jouse lungthim a jong akimang thei pon. Hiche chu alungthim hon a akhohsah behseh jeh chun hiche songtun ding hi ahin gel in. Hiche agelna chunga hin jong chenpi neilou, kihoulimpi ding neilou, achangseh tabang ahin. Khosunga a u pen in jong apang in, a upa pen in jong apang in, lunggel pen in jong apang in. Ahile ama hi Hung genthei lheh intin, nunei lheh intin. Ahivangin, Pathen in u le nao phasah khen, tu le cha apen hi chu toh akihoulim lim in ahile hiti hin. Tuni hin lolhing tah in u le nao jouse, lamkai te ho jouse, an khom khom in hiche sopi tah, keima mudoh ding eiho lah hin hitobang song hin jong kamu kha. Ka naote ni ahin, ka naote ho, numei ho, atu acha ahiuvin. Alung le athao ajeh khom khom uva, ngailutna neitah a pen khom uva, tuna hiche songpi hi, hiche ajang muna kitundoh thei jal in, avel vel in Pathen kathangvah nahi. Male hi, phasahpi chun, ji puldou toh, nu puldou toh, cha puldou toh, chaga sin toh, phun tin genthei tah le vai tah, hinkho mangpa chu ahi. Ahivangin la Pathen in aumpipi nahile akham kham in, ama chal chal in, tuni hin mi hijat pi hi, an neh tui don in bolpi uvin, alunggot got un, aboldoh uvin, atongdoh uvin ahile, Pathen in apanpina ti kagel lhon. Tun jong hiche Aigidang khomun hi, tuna song kitun ma hin, phat khat le, acha khang ham, atu khang ham, ahilouleh ama khang sung ham khat in, Pathen loupina dingin, kipana song, khulhinna song, lungmonna song, kihoutona song, kichamna song, veikhat vei avel in ani chan an kitungdoh kit le ti keiman kaseidoh nom in Pathen kom le mipi anga kagel in kalunggel kahin seidoh nahi. Thusei lam mong mong hi kahithei pon, kalunggel in tamtah kagel in. Kachen lai u, kholu a kachen lai u, umchan ima ho jouse jong kagel in. Ahivangin hiche chu seithei jong ahitapon, thinglel pum le lhasam pum a kahin seidoh chu chang chu hin tin. Kanao jong tua, anu apa jong achunga lunglhai in tin, avel in Pathen in phatthei boh in tin, anu le apan jong hin ve le, lunglhai lheh in tin, tun achen khompi kanaote ho hin atu acha hin damsel in tin, Pathen in phatthei boh in tin, amalum hoa alunggel ho jouse lolhinna le machalna phatthei bohna chang tauhen. Chanute phat nahi. Tun chanute ho, kanaote ho toh kakinu chu hin ma ding tin, Paobul le. Keiho ucha in jong, ka u, ka sopi ho, pasal ho, ka u teni le ka nao teni le ka mou teni u thilpeh neocha ka nei nom jeh uva chu ka hung dingdoh u ahin. Tuchun keiho thilpeh phat hung ta. Amasapen in ka u Manglet, abana ka u Mangpao, abana ka nao Manglin. Dingdoh thuthu vo. Aban le ka nao Sumkholin. Abana ka u Mangpao loinu, ka u Lamkhotin. In kap tang hao. Aban le ka nao Manglin loinu, ka nao Veineikim. Koi bon, koi bon, ai hon di e man. Koi ko lo ko pi. Tuni nikho, pu phat ta. Tuni tarik 10 January 2019. Tuni nikho, itobang phat pha. Nahom jouse le, Pathen anga dingdoh thei a kamjal in amasan, Pathen kathangvah in ahi. Anina tuna, hilai muna phat ilopiu, Pastor teni, chukit le haosa ho, chukit le nute pate, pite pute ho. Nangho jouse ma anga, hilai muna masanga kidin le gamjang hin, tunia hi kadin a kahi le, mun loupi tah, mun thupi tah khat ahi jal chun, nangho jouse chunga kajana kahin peuvin, kajana salam kahin bol uve. Tunia phat chom ong, chomcha khat kahin lona chu ahile. Kei hi, keima kigel dan in, helou jong mi um tele ti kakilosah. Kei hi Lenjo a kapa ten thu ahin sei bang uva, Pu Thongkholet tupa kahin, kapa Dokhosei, Moldanphai, tua hi Munjang a um kahin. Hiche, hiva tu kin neite dinga jong hi, insung mi ma kahi jal a chu, kahung dingdoh hin, kahung dingdoh dohna pen chu ahile, thil kibol ho hi kavet na kahi le, thi chung men chung hijongle, loupi kasan, nasatah in kipana kanei in, ajeh chu, kanu le kapa, chukit le, ka u nou, ahilou kanaopa, athisa, tuni nikho hi, hilai tah a, hilai a insung mite, ka u Manglet ahin, ka loipa Mangpao ahin, chukit le, penkhompi, ka naote ho numei ho, jet le vei a, kitho thei thei in kitho uvin. Hiche hi, loupi tah in hilai a hin, aumlou sa ho, ahin thah dingdoh sah uvin ahile. Hiche hi loupi kasan, hiche jal jong hin Pathen kathangvah in. Hitobanga lunggel nanei uva, hitobanga thil loupi nabol nauva jong hin. Kei jong hi pan kala nom in, ahinla, phat le hun lemchang umlou jeh chun, pan kala thei pon, neocha khat, hichea tobanga hi kin jong, kin le bonga, chop le met tho tobanga, tarik 15 pat, janhi tarik 9 kah chu, kipei chala kabol le, Pallel Munjang a khu, umlou sa, kapu Thongkholet ahin, aloinu kapi min ahin, chukit le kapa umlou, kapa Dousei, keima pa. Ama ahin, chukit le tua um nalai kanu. Chu toh goma chu khumin toh hin, phat kahin dingdoh sah uvin jan sang chun. Hiche chun, hiche kin a hin, kalungthim jouse, hilanga hin amin ahivangin, chuban kakimangcha thei pon. Hiche jal jong hin, kanu le kapa hen lang, chukit le ka unu hen lang, naopa hen le, chukit le ahing chang, aboipi chang hiva ka inkote ho jong le. Alkhat ni ni hethem din ta chu. Keiman kiphat lam thua kang kiphondoh hin tin. Hitobanga thil loupi hung kondoh na hi, insunga U Manglet le ka loipa Mangpao hin, hitobanga hi khat kasei be nom chu ahile. Hilai mun hi, iti vel le, eiho gamsung hijongle, gamgi tobang hin, hilai tah a, inu le pa sung nan dingdoh sah u hi, kavet na kahi le. Ipa hi gam ngailu, kho ngailu hi toh kilhon a hilai hi. Mi jouse vet dunga hiva hin ama ding e ti hi, ipa lim mel a hung kimu ding. Ipa hi gam ngah, sodoh katna ani ding, mi ani ding geh gudan hun kamu na hile. Hiche jong hin kalung among chom in, thiu te jongle. Amin a hitobang ding thei bol u hi, hiche hi insunga jong kipa thu kasei in. Hiche tobanga jong hi, kichom seina hilouvin, noi langa Munjang a hung kidinsah khoi le, che le vah le na simai jongle, Saimang in kon, Thongkholet, Thongkholet chapa Dousei, kitia, hung ding ahin, che le vah le na, chua khat khat ading e ti jong mu thei khat amin. Ani la hia kavet le, chua hin Saimang insung, aban hung, Pu Thongnamang chapa, Pa Thangkho, chua ading e ti khat hi, koiham sim le khan ahin simdoh thei kit ding hin kamu kit in. Chutobang a jong hi mun chom mun chom a pute pate ho ngailut, i penna te ho aumna mun uva hi, leinoi a um te jongle, hitobang a hi song khat khat hi dinsah soh leu hen ti jong hi, mihem hina deisah khat in kagel in jong chu kahin phongdoh ahi. Kipana chunga hiche tobang kin loupi bolna hi, thal khat kasei be nom chu ahile, amin a mi upa hi akimin chong gun kei in, hilai a jong hi kivet na ahile, kaloipa Mangpau hi hapen akipei in, noi langa jong ho kavet kit na kahile, kanao Letkutinthang hi hapen kipei kit in, ahinla ipi na ipi na jongle, noi langa jong kei min phat kachang in, hilanga jong hin ka upa Manglet, insung mi upa hin jal chun ama hi min phat akichang in, hiche ho upate ho min phat chu ahile, naopate ho min phat ahi tin kala kit in. Tunin jong kanaote ho, Manglet pinkhompi, pasal thum lang amin hijongle, insung jouse thakhel in, tobang kipa vetsahnan, ka upa keiman pon khat hin silpeh ing kate. Chuchu keiman tunia phat hong phat chomcha khat kahin lona chu chan kakipah e. Mi jong kichai pei ding tan hijongle, ibol ding kinu chu um nalai jeh in, kei jong tuni phat chomcha hijongle kahin la nom in. Amasa penpen in tuni nikho hitobang phat loupi tah eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah in. Chule anina keima jong hi hoilah koi ham ti ahelou khat toh um hen lang hile. Tichun keima jong kahin kiphong nom in, keima hi le kamin Lamkhuchin ahin, tuna kin neite, kapute, ninu, kanu Hoikhoneng ahin, kapa Semjalen ahin, ama chate lah a tahpen chu kahin. Chule, ji jong kanei tan, kaloipa hi Thongsei, tuletua KBC General Secretary pa loinu chu kahin. Chule, tulai hi kakipah lheh jengin, kapute ho hi kin ahou thei lheh jeng uvin, janhi jong chun tu kei masanga hung ding kapu chun kin loupi tah khat anei in, tunin jong hilai a kapu Manglet ahin, kapu Mangpau ahin, kin loupi tah khat anei kit in, kagel a hile, kapute chunga hin Pathen phattheina ho hi kamu, kakipah lheh jengin. Chule, hilai a kapute hi agenthei dan u chu kaneo lai in kana hen. Kapi didi chu tua um talou, kapi tuna song kidoh nu hi. Agenthei dan dan chu hiche lhang Laimatun kitin. Hiche lhang a na jouse hi aman ana lo jou kei hi. Hichan gei a chu genthei ana hin hijongle, Pathen in phatthei boh uvin tunin hitobang hin, ama um tahih jongle, kapi le kapu um tahih jongle, hitobang hin kapute hon, kapu neote hon, hitobang kin loupi tah amani min a, song loupi tah, eiho lhang a jong anjua kanun asei banga chu, kimu kha behseh ding kagel pon, hitobang song loupi tah atun ho hi kagel lai le, kahin kipapi mama jengin. Hijeh chun Pathen in phatthei bohna ho hi, Psalm number, Psalm Bible a asei khat khu kalungthim a ahung kilang in. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lang kaven. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ati khu hiche tunin kapute insunga ding hin nasatah in kageldoh in. Hijong ahi mong mong in, kakipapi lheh jengin. Hijeh chun, keiman jong tunin khun, thilpeh lenpipi kanei jou pon hijongle, kapite ho le, kapi le kapu, kapite ni chule kapu neo, amaho mel a kichin ding uvin ponsil neo neo kahin silpeh nom in, kanao Vahlam in choi in tin, kapu Manglet ahin, chule kapu Mangpau hin, ani hon in hung ding hon hen lang, chule kapu Mangpau loinu jong hung ding le kadei in, chuchu kahin sei, silpeh nom hon in. Kapute ho jouse Pathen in bonchauvin phatthei boh tauhen o, kei phat chu chan chu tan ko. Phat mang ding adang um am? Hung sot lou ding ahi, mipite ho, chomcha khat bou. Tuni kipa ni ahi jengin, genthei masa, tuni hi kipa ni ahi jengin. Hijeh chun, kol le phai a i umna cheh u, i kho i kho uva, i umna uva, tuni nikho hin, ka naote hon, songphuna, kin program ahin hom nauva, amaho jouse ngailu tah a, kalsonna, lunggel ihin nei u Pathen in, ibonchauva pha eisahpeh jeh uvin. I kipa nau vetsahna in, chibai kahin bol masa uve. Ka pa Thangkho hi, mi lunglen ahin, akhatna. Anina chu mi ngaidam jou ahi. Mi mona mi bolkhel. Ijat in len hen lang lunghang jongle mi ngaidam jou ahi ti hi. Tuni hung kikhom ho jouse koma kaseidoh nom in. Hichun atu achate ho lungneo pou hitin. Ipu ipau lungletna le ngaidamna te ho hi, eiho phatthei ihung chan diu ahi ti hi, ikinep diuvin kaphondoh nom in ahi. Athukit le mihem hina ahin, abang te khu agenthei masan, abang te khu anopsa masan, abang te khu anopsa masan, abang te khu anopsa nukhah kit in ahi. Hia chu eiho jong hi, igenthei nau hi kum sot tah ihin thoh uvin, nopsahna hi anukhah lang le ihung chan diu ahi nai ti hi. Pathen song puma hi lunggel nei diu, idin det diu, ipen det diu, kinema Pathen isun diu hi keiman, kanaote ho tilkhouna kanei nom in, mipite ho koma jong, kapa Thangkhoyam hi, hitobang mi lunggel lungchang nei mi chu ahi ti chu kahin phondoh ahi, kakipah e. Kipa umin, phat achaina lam ahitan, phat mang ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Bepa phat kiti chu hin, ahin bepa chu in langa khon aboi behseh in, kakhel in, in seipeh tauvin tin, hia chu ama dinmun a kahung din ding ahitai. Kipa umin, tuchung aum talou, kanu le kapa, ka u le kanao, lhansong dona kin a, natoh natham a eipanpiu Saivom houbung ahin, chule eihona dinga kikou, Molnom a um tute ho ahiuvin, kipah tah in eihung peh uvin, lolhing tah in natoh eicheipeh jiuvin, amaho chunga kipa thu kahin seiyin. Chule Gambih pastor pa ahin, Central Church pastor pa ahin, amanin jong ngailutna neitah a eihung lhahpeh jiuvin, kilom tah a, atoh dinga lom pan ding, ahung pan jeh hon in kipa thu isei uvin. Chule hall recreation kiti ho hi, Lalboi le Senpu in tom ngaitah in pan eilahpeh uvin, anaote ho nungah gollhang ho akihuitup hon in, chule Central Church a gollhang Jankhanthang BYD chairman pa jong in kithopi uvin. Amaho panhatna jal a hi hall recreation hi hoitah a kiboldoh ahin. Hichun amaho chunga insung mi thakhel in kipa thu kahin seiyin. Chule ahung dinga kilom, kou dinga kilom, ana kikou khalou aum khah tah jongle, Pathen min in kingaidam u hitin, tun envelope neocha khat, hopdohna khat nei inge kating, Pastor Mangjapau, Minister tuna eipanpeh paun, hiche envelope hi nei lahpeh u le kipa um inte. Abanin Gollhang Hominlal, compere a eipanpi u. Abanin Atoichang lasa a la lamkai. Lamkai koi ham khat in iching lahpeh u hen o. Anjo a pu la pa la isah nauva kaman. O thai a ngailou le pa Pabam khat penpen hung hon o. Um hon lou tam. Amaho hung kigon kah chun tuna compere a eipanpi u, vahchoi la eisahpi u jong ahin, nungah Vahsi. Chuchunga chun mehona eipanpi u, Molnom a lungset pute, tute ho. Gangthangpu umlou ham? Gangthangpu akhel in mi khat hung bou. U Holngam, U Holngam jong le akhot poi, U Thangpu khel. Holngam Molnom. Aban le, umlou le nang chu hung o. He kang, na koma pa chun sol u. Molnom, Molnom. Ei, min jong chu tutan kahei pang e. Hol le. Hiche hi kipa thilpeh a, na ulsa lun phat le na kitheh na diuva kan peh na hiuvin, tobel neocha jongle ngailutna neitah nei sanpeh jeh uvin, mipi angsung le Pathen maiya kipa thu insung thakhel in kan sei e. Seival bolkhel, seival um lai le kingaidam u te, hichan chu tante, ka kipah e. Kipa umin, Pathen lungset jal in, tuni i kin gon ho aboncha in limtah in i chailha thei tauvin, hijeh chun iboncha chung uva kipa thu seiyun. Hitobang kin gon ho hi kimoh bol bol lou thil ahi jeh in, hijeh chun insung mite jong alung na chim ding ka tahsan in, houlimna nei ho jouse jong lung na chim diu ka tahsan in, hijeh chun i chung cheh uva kipa thu seiyun. Chule keini a kona, compere teni a kona, bolkhel ahilou le tolkhel aum a le kingaithem u hitin. Hitobang kin gon a hin keini jong ka pang kha pon, hijongle tuni keinin pan kan lahna chunga bolkhel tohkhel le kingaidam diuvin ngaidam kahin thum in. Tuin Thangvahna la houbung la number 294 chu sau hitin, Thina Lui Gal a. Phatchaina taona hi Pu Lhunsei Mate, Vice Chairman, KBC number 16. Aman taona hin man le chu tuni kilamkai nau, kumkha nau hi ding tai. Aloupi ji koiman sei jou lou. Chuani lum ngai lou, thingna jong pu ngai lou. Chungsana khopi nomtah a chun. Chuani lum ngai lou. Aw loupi pen, Hallelujah, Hallelujah, hing ding ka Pathen. Na ngailutna kidang tah nei chan uvin tuni jingkah pat a tu phat chan gei. Phat te ho damtah a, saite a nei koi jal un. Ka kipah uvin Hallelujah tin na min loupi sangtah in kan thangvah nahi. Phat te ho damtah ka chai tah kilhon ahi, tu phat na hi. Jet le vei a hung kalsong sopi le nao, pi le pu, tu le cha, ijakai ka bonchauva hi Pakai, tua hung kikhen ding kahi tauvin. Hijeh chun ka Pathen, nangma lhagao in eilhonpi uva, kahung kondohna chu in mun cheh damtah kalhun thei nauvin Pakai, nangman nei kithopi uvin nei chingtup uvin tahe Pa, nakoma kahung tao kit ahi. Chule hiche khosung veng sunga sopi le naote he, houbung mite, khomite ho jong damsel cha Pakai nangman na umpi a, phatthei na boh a. Tua sang hoijo le phatjo, kin le dong tamtah um teng le, lolhing sel a, achai thei nauvin Pakai, amaho jong phatthei boh in nakoma ka taopeh nahi. Ijakai, nei henga kipa thu sei a, maban hinkho eipanpi kit diuva, thucheng hi ana eihuhhingpu, ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen.